Llanelli sydd ar gic gyntaf mewn gêm hynod o bwysig o safbwynt gobeithio yn y ddau dîm yma o ennill y bencampwriaeth. O ran y tîma, wel does dim newid yn hîm yr Rhyl yn y du a gwyn. O'r 11 ddechreuodd y fuddugoliaeth dros Gaerfyrddin yn fan hyn wythnos yn ôl. Un newid yn hîm Llanelli o'r 11 ddechreuodd i buddugoliaeth nhw dros y trallwng y silfethau. Dyna fo, Paul Wanless yn lle Craig Jones yng nghanol y cae. 2 funud y hanner sydd wedi mynd. Rhyl sydd wedi mwynhau yr rhan fwyaf o'r meddiant. Dyna nhw'n ochr ar Rhyl fantais, ond yna dacl fler yn fanna ar Stewart Graves. A mae yna chwaraewyr yn anhapus iawn gyda'r dacl na. Stewart Jones oedd yn gyfrifol am y dacl na. Ac mae Darren Eidi yn dangos cerdyn melyn i Jones. Yn un ond i cael 3 munud a hanner. Yn amlwg di Jones ddim yn hapus efo hynny. Dwch ni weld y dacl rwan ar Graves. Dyna Graves, a dyna'r dacl gan Jones. Roedd hi yn dacl drysgol ganddo fo. Roedd y dyfarnwr yn agos at y digwyddiad. Jimmy Kelly sy'n paratoi i gymryd y gic rydd i'r Rhyl, a mae'n cynnig am y gol, a doedd o'n bell chwaith o daro'r targed. Wel, mi sgoriodd Kelly yr wythnos diwetha o gic rydd, ac roedd o'n ddigon hyderus i gynnig am y gol o bellter. Gareth Wilson sydd wedi dod i'r maes i gymryd lle Graves, sydd wedi gorfod gadael gyda'i anaf. Gareth Wilson wedi chwarae mwy na 200 o gemau cyngrair i'r Rhyl. Chydig dros 16 o funudau wedi mynd. Horan. Bas dda gan y fo i Craig Jones. Yn herio Wanless, yn curo Wanless hefyd. Craig Jones yn dal i fynd. Mae hwn yn rediad penderfynol gan y fo. Ac mae di ennill y gic gornel. Ac mae'n cael ei cymeradwyo gan y dorf. Craig Jones yn dangos pam bod rheolwr yr Rhyl, John Hulse, wedi penderfynu i ddenu yma o Aberystwyth ar gyfer y tymor yma. A dyna reolwr, wel, cyd-reolwyr, dyrwyddon Cefn Newy, Wayne Phillips a Lee Jones. I tîm nhw wedi colli neithiwr yn erbyn y trallwng dipyn o siom ar ôl iddyn nhw greu sioc trwy gyda'r Seintiau Newydd yn ei gêm gyntaf y tymor yma. Wan ta, Mumford, manteisia'r gamgymeriad gan Kelly. Dyma chi gyfle gwirioneddol i Pritchard, i Llanelli. Pritchard, ar y bel yn cael ei harbed, ond wedyn yn cael ei tharo i'r hwyd gan Griffiths. Pritchard yn creu y cyfle i Griffiths. Griffiths yn deud diolch yn fawr. A Griffiths yn parhau yr hyn nath o gymaint o weithiau y tymor dwytha. Chydig dros 1 munud ar 10 di mynd yn yr ail hanner. Rwan, Craig Jones Llanelli. Mae gennym ni Craig Jones yn hîm yr Rhyl hefyd. Craig Jones Llanelli dal i fynd. O, dyna chi gyflem yr ail gol. O, arbediad gwych gan Kendall o fanna. O'Neill sy'n medru hyrddio o'r bel. A dyna ma'n i wneud y tro yma hefyd. A rwan dyma chi gyfle i Kelly. Kelly ar ergyd. Ac o Bryn y bydd o'n hollol hapus y fanna efo'i gynnig. A dyna John Hulse, rheolwr yr Rhyl. Wel John, mae yna rhyw hanner awr ar ôl i dy dîm di ddod yn gyfartal. Da nhw ddim wedi edrych yn debygol o wneud hynny hyd yn hyn yn y gema. Ond rwan ta, falle bod yna gyfle iddyn nhw. Dyma Roberts. Roberts yn ei gadael hi i Garside. Garside yn creu lle ar gyfer yr ergyd. Garside ar cynnig, a Garside bron a sgorio i'r Rhyl. A'r cefnogwyr yn codi i calonna ar ôl gweld y cynnig yma gan Garside. Roberts yn creu y cyfle iddo fo, ond dipyn o waith i wneud. Mi nath Garside y gwaith caled. Ar ôl Harrison wedi i guro. Wilson i Roberts. Rwan ta, Roberts
yn camreoli'r bel am i alla yr Rhyl gael ei cosbi fan hyn. Dyma'r eilydd, Craig Jones yn cynnig ac yn gorfodi arbediad da gan Kendall. A dyna'r ail arbediad da gan Kendall yn yr ail hanner gan Craig Jones y tro yma. A dihangfa i'r Rhyl canlyniad wrth iddyn nhw geisio dod yn gyfartal. Lloyd. A rwan y croesiad tuag at yr eilydd Craig Jones. Ac mae o wedi ychwanegu'r ail gôl i Llanelli. Craig Williams yn creu y gôl gyda'r croesiad. A'r eilydd ifanc Craig Jones yn sgorio'i gôl gyntaf yn y gyngrair i Llanelli. A ni wedi cael 4 munud ar 20 yn yr ail hanner. Llanelli mynd ymhellach ar y blaen, y bas gan Holloway. Y croesiad wedyn gan Craig Williams a Craig Jones yn gynt nag amddiffynwyr yr Rhyl. Ac mae'n edrych yn ddi ar yr Rhyl rwan, mae'n edrych yn gampus o safbwynt Llanelli. Craig Jones ar gôl, Llanelli mynd ymhellach ar y blaen. Yr Rhyl dim, Llanelli 2. Dyna gefnogwyr yr Rhyl, gobrynu bod nhw'n hapus gyda pherfformiad i tîm nhw. Bod yn wrth i bod ar sadwyn dwytha, achos mi allai tîm nhw fod wedi sgorio digonedd o goliau yn erbyn Caerfyrddin. Ydyn nhw wedi sgorio 1 y pnawn yma dydwch. Dyma chi gyfle falla i Moran, ond dim problem o gwbl i Harrison yn y gôl. Wel, dim nerth yn yr ergyd gan Andy Moran. A rwan, Llanelli yn chwilio am 'i trydydd gôl nhw. At yr eilydd, Craig Jones, mae o'n chwilio am 'i ail gôl. O, mae di croesi'n gelfydd tuag at Williams. O, arbediad gwych gan Lee Kendall. Mae o yn gwylltio'n gacwn. Mae'n siŵr oedd o'n teimlo bod yna gam sefyll o fan, ond beth bynnag am hynny. Mi nath Kendall yn wych, a mae'n edrychwch ar yr arbediad yna gan Lee Kendall. I rwystro Craig Williams, mae'n werth gweld yr arbediad yma eto ganddo fo. Craig Williams, ac mi nath Kendall yn gampus i'w rwystro fo. Phillips yn gwneud chydig bach o gawlach o fanna wrth geisio clirio yn ildio cic gornel yn ddiangen. Wan, allan nhw gael gôl o'r gic gornel yma. Harrison, dan bwysa. A rwan ta, beth i penderfyniad y dyfarnwr y fan hyn. O, yna gerdyn coch. Un o chwaraewyr Llanelli, fi'n credu mae Coby Siero ydio. I fynd â gic o'r smotyn fan hyn, dos bosib, dewch ni weld beth ddigwyddodd fan hyn. Ia, mi ddario ddefnyddio i law. Wel, dyma chi ddrama felly. 39 o funudau wedi mynd. Andy Moran a chyfle i sgorio o'r smotyn, ond dros y funud bach, mae'r dyfarnwr dar yn eidi isio gair efo un o'r chwaraewyr eraill. Mae'n danfon Dave Cameron o'r maes am ddefnyddio i Ben Elin. Dyna dangosodd y dyfarnwr. Felly, un o chwaraewyr yr Rhyl rwan yn cael ei hel o'r maes hefyd, Dave Cameron. Felly 10 yn erbyn 10 ydy hi. Cameron yn ymuno a Coby Siero, y ddau ohonyn nhw'n sefyll y fanna, ddau di danfon o'r maes ac yn gwylio rwan wrth i Andy Moran baratoi i gymryd y gic o'r smotyn. Mae di gorau aros am hydoedd cyn cymryd y gic. Mae rwan mi geitho gymryd y gic. Moran yn cymryd y gic ac yn sgorio. Ac efo llai na 5 munud o'r 3/4 awr ar ôl, mae'r Rhyl yn ôl yn y gêm. Ond am 2-3 munud dramatig. A dyna ni y chwiban ola gan Darren Eidi. Buddigoliaeth i Llanelli. Rhys Griffiths gafodd ei gôl gyntaf nhw ar ôl 39 o funudau. Roedd hi'n 1-0 ar yr egwyl i'r ymwelwyr. Dyna sgoriwr yn ail gôl. Craig Jones i gôl gyntaf i'r clwb ar ôl 70 o funudau.
Mi ddari Andy Moran sgorio'r smotyn i'r Rhyl efo 5 munud ar ôl i Antonio Cobisiero a wedyn Dave Cameron gael ei ddanfod o'r maes 10 yn erbyn 10 oddi o ran chwaraewyr ar ddiwedd y gêm. Buddigoliaeth ardderchog i Llanelli, y sgôr terfynol yma. Y Rhyl 1, Llanelli 2.